Azul, lɛeslama-nwen. Ad s-iniɣ lɛeslama i yinebgiwen akk i d-yusan ɣer dayi-nni. Ad s-iniɣ i l'association Ɛṭin Ṣṣeḥḥa pour l'organisation de cette activité. Ad ten-tenǧeḥ s waṭas. Ncallah akka d asawen ad yili lxir uma kter, ad ilin waman uma kter bac ad tili lɣella, ad terxes cwiya lɣella. Ncallah akka d asawen atan nesɛa plus de 140 exposants. Ayen yeɛnan tazart akkit, nesɛa 80% tazart, 20% ayen yeɛnan artisanat yeṭnin. Nteǧǧeḥ, lḥemdullah, d ayen yessefraḥen aṭas. S isem n l'APC, taselwayt n tɣiwant n At Mɛuc, ad sen-iniɣ akkit i visiteurs lɛeslama-nsen. Taɣiwant zdat l'association, ad nemɛawan afus deg ufus, ncallah. Taɣiwant n At Mɛuc, acu i d-tefka deg tfaska-agi-nni, tameɣra-agi n tazart? Texdem ayen mi tezmer, llan ixeddamen n l'APC, usan-d mɛawan, organizin akkit l'activité ayen-ikit. Ayen yeḥwaǧen daɣen ayen mi tezmer l'APC daɣen-ikit, ur nettɣul ara. Nekkni nessaram, tiɣri-nneɣ i imukan iɛlayen, nessaram akka-ya ad aɣ-d-fken la nébuleuse pour l'ouverture des pistes i ifellaḥen-agi. Waḥed l'autorisation daɣen les forages, ssarameɣ la direction de l'hydraulique ad sen-tefk l'autorisation bac ad xedmen les forages daɣen-ikit, amek ad ilin waman, amek ad ɛawnen ifellaḥen-agi ad tzid lɣella, ncallah. Ttiniɣ ɛṭin ṣṣeḥḥa akkit i les visiteurs i d-yusan ɣer dayi-nni. Ncallah aseggas i d-iteddun ad tili lɣella uma kter. Ncallah tameɣra mačči d tameɣra kan, ad tdévelopper tazart-agi. D ayen ad yessiwḍen ad tcréer les postes de travail, ad as-neqsen au chômage akka i les jeunes akka. C'est très bien, c'est super. Voilà. Et par rapport à l'organisation ? C'est bien, on fait le tour. Je trouve qu'il y a plus de commerçants qu'à une époque. Voilà. Ben, la figue, on en a goûté, j'en ai en pot avec de l'huile d'olive. Et là, on a racheté du miel. Bon, nekkni d acu ak-d-iniɣ, nekkni tellement d ifellaḥen, chaque ma tili tmeɣra, nḥeṭṭer deg tmeɣriwin-aya, i wakken ad d-nerr tajmilt i lejdud i ɣ-d-iǧǧan le métier-aya, i ɣ-d-iǧǧan axeddim-aya. Nekkni axeddim-aya ur s-nettseriḥ ara, puisque s waya i d rrezq n dagla-nneɣ. Lɣella aseggas-agi amek i tella? Bon, d acu ak-d-iniɣ, à propos lɣella, nekkni a gma nexdem deux prix, nexdem le prix de 1500 dinars, tayi yellan deuxième choix. Nexdem daɣen premier choix yellan 2000 dinars, 200000. Voilà. Tayi la différence le calibre. Sma ɣ-d-iseqsi le client-a, nettqenniɛ-it que tayi le calibre n dagla-s d ameqqran, tayi le calibre d ameẓyan, différent le prix-nni. Txeddmem en gros neɣ le détail kan i txeddmem kenwi? Nekkni acu k-d-nniɣ, akken k-d-nniɣ tazwara, nekkni tellement d ifellaḥen ur nezmir ara nexdem le gros. Puisque asma tt-ssaɣen les commerçants, ssaɣlayen, nekkni en tant que d mmi-s n Bni Mɛuc, en tant que d afellaḥ, ur bɣiɣ ara ad ihder yiwen fell-aneɣ s yir hdur. En tant que nekkni nxeddem les prix symboliques. Donc, ssarameɣ yal widak akk yellan d ifellaḥen akk am nekkni, ad xedmen les prix am nekkni. Ad xedmen deuxième choix, 1500 dinars, la première choix, ad xedmen 2000 dinars. Lɣaci, amek i twalaḍ lɣaci? Lɣaci, lḥemdulillah, chaque lɛibad llan u llan, anda truḥeḍ, ad tafeḍ des critiques, ad tafeḍ lɛibad i d-iqqaren, acu d-iqqaren. Nekkni a gma, en tant que réglo, nxeddem axeddim i yellan yelha, nettqenniɛ les clients, llan satisfaits, lḥemdulillah, ça fait un grand plaisir. L'organisation? L'organisation, akken i d-neckeṛ taɣiwant, les organisateurs n tɣiwant n Bni Mɛuc, akken i d-neckeṛ drus. Puisque xedmen l'organisation i yellan vraiment Allah ibarek. Ad neckeṛ mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. S lferḥ d ameqqran pour la deuxième fois. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen. Anɛam, ih, nekki d afellaḥ di la commune Bni Mɛuc, en même temps c'est un transformateur. Tsemma tazart, xedmeɣ transformation n tazart. Voilà. I tella lɣella aseggas-agi? Lɣella, wellah, ad k-d-iniɣ, le début-nni, nefṛeḥ, tella, illa xilla ukerbuɛ, illa. Umbeɛd, wellah, teɣli-d, txuṣ mliḥ. Tsemma avec le réchauffement climatique, wellah, xilla i d-iɣlin. Teɣli-d, teɣli-d aṭas. Tella bezzaf n la perte. Akken ṭallaka yella lɣaci aseggas-agi? Wellah, ad k-d-iniɣ, lḥemdullah, usan-d aṭas lɣaci. Des fois, là, on n'arrive pas même pas à contrôler lexxer. Tellement illa xilla lɣaci, wellah, on n'arrive pas même pas à contrôler. I ssuma, mana ak ssuma? Ssuma, ad k-d-iniɣ, kul ḥaǧa s ssuma-ines. D acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, tella yiwet le manque d'information. Iwacu? Parce que tazart-agi xilla lɛibad i tt-id-isekden am akken d lfakya. Lfakya, c'est un fruit. Mais netta, en réalité, c'est un fruit frit, séché. D acu i lmeɛna n lhedra i d-nenna akka? Lmeɛna-s belli bac ad tekkseḍ akkayi lkilu n tazart akkayi, ilaq-ak 7 kilu n tbexsisin. Tibexsisin, c'est le fruit frais, d azegzaw. Umbeɛd qqaren lɛibad ɣlayet. Nettat kul ḥaǧa s ssuma-ines. Wala beɛd nnuḍan, yiwet n tspiyunt n laṭen, la figuier, ccejra n tazart tagrurt, d ccejra i yellan très, très sensible. Demande beaucoup n lxedma. Xilla lxedma, aṭas n lxedma. C'est-à-dire lxedma-ines tella snat lxedma i tazart-aya. Tella lxedma n tegrurt, c'est-à-dire lxedma n wakal, d lxedma n sat, le taillage, la caprification, d winna. Umbeɛd ma tleḥq s tabexsist, c'est un fruit frais, nettuqal nekcem dans une autre période, notre deuxième partie, la partie n laṭen, bac ad nessewjed tazart-aya. Tazart-aya, c'est un fruit séché, tsemma bac ad tt-nesɣer s teqbaylit. Tella c'est un fruit frais, ad tt-nerr d tazart d taqurant. Umbeɛd taya, nexdem les méthodes traditionnelles, nesɛedda ar tideknin, umbeɛd tideknin-nni ilaq ad tt-id-tawiḍ deg lexla, nessexdam akk bci, nesseɣlay-d akka-yis, llan win d-isseɣlayen ɣer winna, njemmeɛ-itt-id, nettawi-tt-id ɣer ixxamen deg swalen, umbeɛd nesɛa des supports deg uɣanim, le réseau. Nfesser-itt fell-asen, umbeɛd ma ad tebdu, ilaq ad tekker ṣṣbeḥ zik, uqbel acerruq n yiṭij. Bac ad tkunṭruliḍ ifessasen-is, txedmeḍ akka-ya, ma yella yeṭṭef iman-is, ur tteffɣen ara irzuzen-nni zdaxel, ad txedmeḍ akka tjemɛeḍ. Umbeɛd ma ad tt-id-nejmeɛ ɣer uxxam, ça veut dire nekcem daɣen deg le deuxième séchage. Yella le séchage au soleil, ɣer yiṭij. Le deuxième séchage nxeddem-it deg uxxam, sufella gar tiyar, sufella akka-ya, le séchage à l'ombre, tsemma le séchage ɣer tili, bac ad tkemmel ad teɣɣar, bac ur tesɛi ara tazart-nni, ad tt-id-nayi amek ur tesɛi ara rriḥa, ur tesɛi ara, ur txelleq ara zzeg-s tbekkiwt. S wamek ad tt-nxedem, ad tt-nkumprisi, ad tt-nɛell, ad tt-nessufeɣ nnefs-nni akkit, ad tt-nɛell deg tquftin. Ad tt-nessufeɣ nnefs-nni, umbeɛd la troisième partie, ad tt-nɛell deg akka-ya, deg les emballages. L'emballage-ayi daɣen, kul yiwen amek i yettextir, ayen i yellan deg lmarci. Exactement, d ayen i bɣiɣ ad d-awin s lexbar medden-is, tazart-ayi tesɛa leɛtab d ameqqran. Wala plus que ça daɣen, sima nxeddem avec notre moyen, lukan lɛebd yeɛni ur yesɛi ara, déjà la majorité, beaucoup de personnes i yellan bandunin iḥerqan-nsen. Nekkni wellah ar nxeddem-itt s nnif, parce que iwacu, tazart-ayi i ɣ-d-yessekren, tazart-ayi ad tekcem deg le patrimoine, tekcem, c'est-à-dire, deg idammen-nneɣ, c'est deg idammen-nneɣ, d tayi i ɣ-d-yessekren, d tayi i ɣ-d-irebban. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, merci. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kif aql-aɣ da ilmend n tmeɣra n tazart 29, tafaska n tazart 29, donc, i d-organiser l'association en collaboration avec l'APC. Donc, ad d-iniɣ ass-a, la fête de la figue a pris de l'ampleur, tuɣal tegma, temɣur, u ma twalam, l'espace deg wacu i nella ass-a, tellement illa lɣaci, ur d-ikeffi ara. Donc, il faudrait réfléchir davantage ɣer zdat, i wakken ad yili un lieu plus spacieux, un lieu qui peut accueillir toute la population qui vient de tous les coins d'Algérie. Donc, ad d-iniɣ aseggas-a, ayen iɛnan tazart, donc tella la variété, tella la variété, daɣen même les prix, ils sont abordables par rapport ilindi neɣ iseggasen iɛeddan. Donc, ad d-iniɣ kan, s-niniɣ i ṣḥabi n l'association, tanemmirt i d-yurganizin annect-a-yikit, ɛla xaṭer ilaq ad s-nefk udem ɣer berra, i wakken ad timɣur tfaska-yikit, i wakken daɣen-ikit tamurt n Leqbayel akk-ikit, ad nzux s wayen i nesɛa, ayen iɛnan f tazart neɣ d lecɣal nniḍen merra. Voilà. Lɣaci-agi d-yusan akka d ayen yessefraḥen. Donc, effectivement, mi ara nwali lɣaci i d-yusan akk ɣer dayikit, d ayen yessefraḥen, ɛla xaṭer usan-d myal tamnaḍt n tmurt n Lezzayer, usan-d ɣer dayikit, ama di Lezzayer, ama di Tizi Uzzu, ama di Tubiret, ama di tamiwin nniḍen, Sṭif, d Bgayet, et cetera, d kullec. Donc, ass-a, tameɣra-yikit tesɛa amkan-is, terṣa daɣen-ikit, ɛla xaṭer nezmer ad d-nini daɣen la qualité de la figue de Beni Mɛuc est une qualité ur nettaf ara di tamiwin nniḍen d kullec. Les conditions climatiques, les conditions daɣen-ikit de conservation, neɣ amek i tt-ssexdamen akk-inikit. Donc, dayikit, il répond aux normes. Ɣef waya, j'espère que nous allons développer davantage justement la production de la figue, d kullec, i wakken ad nefk udem ama d ayakit, ama i leǧnas merra. La commune Ferɛun. La commune Ferɛun, xeddem deg imellaḥen icekkaben. Min taddart, la xeddmeɣ lemleḥ. Win ɣad usiɣ-d ɣer taɛerḍen-iyi-d, waɛd lemleḥ, la production n lemleḥ dayi. Tazart teḥwaǧ lemleḥ, la xaṭi. Teḥwaǧ, nxeddem i tazart lemleḥ, lemleḥ yeḥwaǧ i tazart, i tenṭuma, i lebṣel, i ujdidluḥ, i uzemmur, d winna i d ayen d sselṭan n kullec, lemleḥ dihin-nni ur sɛin ara frigidaire, xeddmen lemleḥ ay d afrigidaire ɣur-neɣ dihin-nni. Ma d axmaj d ruḥ yiwen, sɛan lemleḥ, ma d tazart sɛan lemleḥ, ma d lebṣel sɛan lemleḥ, ma d ṭumaṭic sɛan lemleḥ, kulci s lemleḥ. I tazart, i wacu i s-xeddmen lemleḥ? Bac ur tkeččiw ara. Ur tkeččiw ara, ma yerra testerṭeb. Tazart nxeddem-as lemleḥ, bac ur tkeččiw ara. Nezreɛ lemleḥ. Ma nger dihin ɣef ufyin, netɛedda-as lemleḥ, bac ur tkeččiw ara. Lemleḥ, ma d-nenni lemleḥ daɣen aṭas i yellan. Ila le premier choix, ila le deuxième. Ala, nekki dinna xeddmeɣ trois qualités. Ila premier choix, ila deuxième choix, ila dernier choix. Premier choix d win nettɛeddil, deuxième choix nxeddem-it ṣḥab l'aliment, troisième choix ṣḥab iwelman. I tazart-agi, anwa i s-xeddmen? Tin xeddmen-as premier choix. Lemleḥ xeddmen-as premier choix i tazart, i ṭumaṭic, i lebṣel, i ifelfel, ayen ixeddmen akk ayen iqquren, winna, uksum, ayaziḍ, azemmur, amṭur, wayen nxeddem. Amek i twalaḍ tameɣra-agi-nni? Merḥba, wellah, ad tqum ccɣel mliḥ, nejmaɛ akk s ifellaḥen ɣer dayi, ar bien, ad tqum akk, ad ayen isferḥen, kul aseggas ncallah ad netteqqal akka ɣer dayi, ad nexdem tameɣra ncallah. Ass-agi nusa-d ad aga Bni Mɛuc bac ad nwali ayen ixedmen akka, d'ailleurs nwala-ten deg Facebook. En même temps, d iḍulan wigi nusa-d, déjà usan-d une fois, en même temps organisé-d pour aujourd'hui, aql-aɣ nusa-d dagi en même temps. Voilà. Aḥeqq, bah, ça fait exactement très bien, akk ya. Il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de prix, l'exemple, il y a des choses traditionnelles, 100%. Ansi d-tusiḍ keččini? Nusa-d de la commune Adkar. La commune Adkar, entre Iɛekkuren, entre Tizi Ouzou et Béjaïa, aya, c'est la limite. C'est la première fois, moi. Ok, c'est la première fois. Mais les autres, c'est la deuxième fois. Oui. Voilà. En famille, voilà. Voilà. Nous sommes en famille, même la famille, c'est juste à côté. Voilà. Akka, yesselmak, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣen kunwi. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad sen-iniɣ tanemmirt d tameqqrant imi ɣ-d-xedmen tameɣra-yini. Nefreḥ aṭas yes-s, i wakken ad ɛawnen afellaḥ, xaṭer ur nesɛi ara anida ara nezzenz. Nefreḥ ass-ayi, yusa-yaɣ-d lɣaci s waṭas, kul yiwen i s-d-yusa. U tanemmirt, mebla ma ttuɣ widak iqedcen, i kra win i d-ifkan afus lemɛawna dayi. Nessalam, ncallah, deg widak i yellan ttwaḥekmen, u mada bina ad ɣ-d-fken afus lemɛawna. Tamurt n Leqbayel d takessart, d tasawent, d tamurt n ukrici. Nebɣa ad ɣ-d-fken afus lemɛawna, nuḥdaǧ iberdan agricole, nuḥdaǧ tamɛawna, i wakken, ncallah, nessaram daɣenni cak yiwen, cak taɣiwant ad texdem akka-yini, s wanect-a yesbeḥ teqbaylit, s wanect-a ara nissin. Nekkni tajaddit-nneɣ ur ɣ-iǧǧa ara wul-nneɣ, ur nezmir ara, ǧǧan-aɣ-d lejdud-nneɣ, tafellaḥt-ayi tɣaṭ-aɣ, ur nezmir ara ad s-nserreḥ kan akka-yini. Nebɣa, aql-aɣ ass-ayi nettmektay-itt-id, nebɣa ad tt-id-nɛekker, nexdem-awen-d mama ṭemmin. Les jeunes-ayi, imeẓyanen-ayi ur tt-ssinen ara, nexdem-awen-d tiẓemmit n temẓin, tiẓemmit n yirden, tiẓemmit n uǧilban, nexdem-awen-d tazart mkul nnuɛ, neqqar-d taxerbuct, taɛulit, taɛemriwt, llant plusieurs les choix dayi, kul yiwen yezmer ad yaɣ, atan mkul ṣṣenf illa dayi. U tanemmirt-nwen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, BRTV, i ɣ-yesteqblen tusa-d ar ɣur-neɣ. Afellaḥ n dayem Bni Mɛuc. Ufiɣ-d baba d afellaḥ, ttebɛeɣ lxedma-ya, aql-i d afellaḥ, nekki d afellaḥ s izgaren i ttmeyyileɣ. S izgaren, d tafellaḥt deg wacu i ttɛiceɣ, nettɛic deg lmal, nettɛic deg rrezq-ayi, akka i nettɛic. Acu tewwiḍ yid-k ass-agi? Wwiɣ-d ciṭuḥ n tazart. Nzenz kra, mazal kra. Amek i twalaḍ lɣaci deg la foire-agi? Lɣaci illa, meɛna cukkeɣ ugaden ciṭuḥ n leɣla, tella ciṭuḥ n leɣla. Ikcem-d ukumersi, tekcem tazart taberranit, ma ttbaɛen-tt akka-yi, ad sen-d-hedreɣ nekkini, association Bni Mɛuc, Ma ttbaɛen-tt akka yis, tazart taberranit, d lḥaǧa n diri, Bni Mɛuc ay d aɣelluy ara teɣli. Tekcem tazart taberranit, tekcem tazart n diri, illa wayen lɛali, umbeɛd amectari meskin ur iɛlim ara, ttabaɛen ssuma, ttabaɛen rrxa, netta lḥaǧa ufellaḥ, d lḥaǧa ukumersi, neɣ lḥaǧa ad ikecmen d taberranit, mačči kif kif. Neɣ tazart taberranit, mi tazart ilhan tettbin, taberranit neɣ n dagi Bni Mɛuc, ad tettbin. Tettbin win issen, win ur nessin ara ur tettbin ara. Tezmer ad tili tazart ufayet mliḥ mliḥ, ur tettwaččay ara. Tezmer ad yili ufessas ur yuzin ara gram, ṣṣeḥ bnin mliḥ mliḥ. Xir ma teččiḍ taɛeqqa leḥlawat, xir ma am akken teččiḍ tamment. Win issnen, tettbin axaṭer iṭalay-aneɣ lkaliber. Iṭalay-aneɣ ma ɣer ṭabiya ma terṭeb. Win ur nessin ara, win issnen, iṭalay ɣer tazart lɛali, iṭalay ɣer ṭṭɛumiya, iṭalay ma la iɛelleq bab-is ddekkaṛ, neɣ ur iɛelleq ara, ma mi mertayen neɣ mi nnuba kan, neɣ d asuki maṭi. Tazart ur tufi, ad taɣ zdaxel d tilemt. Tazart ur nɛelleq ara ddekkaṛ, ad taɣ zdaxel d tilemt. Tiɣri n dagla-k? Ssarameɣ deg lḥukuma n Lezzayer ad ɣ-tɛawen ciṭuḥ ifellaḥen-ayi. Nekkni aql-aɣ nruḥ ad tɛawen bac ad tebɛen les jeunes ay d-yellan akka deffir-nneɣ. Ma la ur tɛawen ara, ma la ur tɛawen ara ifellaḥen, s anezgum tazart ad truḥ, azemmur ad iruḥ. Ncallah ad qqimen. Nekkni nebɣa ad qqimen, ǧǧan-aɣ-ten lejdud-nneɣ, nebɣa ad neǧǧ dderya-nneɣ. Neṣṣeḥ nekkni aql-aɣ tura d imɣaren, nezmir ara nexdem. Nekk ma si nɛeyyu, ibesṭuḥen-ayi ma la ur ndaɛmen ara, ur xeddmen ara. Donc, nesteɣl l'occasion pour chercher certains produits i netteḥwaǧ régulièrement. Leḥwayeǧ i yellan rares, les produits terroir, les produits i ɣ-d-jemɛen deg tebḥirin, i yellan bio, i yellan propre. Donc, nettencourager les producteurs-ayni, nettaɣ fell-asen, nettencourager-ten bac ad kemmlen deg lecɣalat-nsen, bac les produits ur neggren ara, tazart, ifelfel, aṭemṭum, leḥwayeǧ akk i nxeddem deg tebḥirin, ur ilaq ara ad negren. Donc, j'encourage les visiteurs à acheter pour encourager les producteurs ad kemmlen deg lecɣalat-nsen bac ur neggren ara, ad ilin toujours, nesɛa-ten deg teccuyin-nneɣ, deg lmaklat-nneɣ, bac ad neḥrez tazmert-nneɣ. Ɛali, ad ig Rebbi lbaraka akk deg-wen akk d unṭiq-ayi, ncallah. Ad ig Rebbi mkul aseggas irnu zzyada, ncallah. Yella kra i d-tuɣeḍ ass-agi? D acu i d win akken? Lfeṭṭa, ih, uɣeɣ. Ih. Mazal, mazal ur neẓra ara kullec. Ur neẓra ara, ad nernu, ncallah. Ncallah, ad ig Rebbi kra wi ẓran kra, ad s-d-ifk Rebbi s wacu ara t-yaɣ daɣen. Mačči d aɛjab kan. Ɛlaw, ncallah. Ddrahem lɛali. Ad ig Rebbi kra ur nxeddem ara ad ixdem, ncallah. Ad ikkes Rebbi ṭṭlam f tmurt akk, ncallah. Ad ig Rebbi nemserbaḥ akk tamurt akk, ncallah. Tazart, yenna-yas Sliman Ɛazem, ad s-yeɛfu Rebbi, yerḥem. D acu d ssebba iliɣem mi tezdeɣ deg-s twekka. Tazart-agi, ça fait partie de notre patrimoine ancestral. D aya, ar ɣur-neɣ, deg tɣiwant n At Imɛuc, llan ifellaḥen mazal, lḥemdullah, xeddmen-tt. D acu kan, ddula-nneɣ nessutur deg ddula-nneɣ ad d-tefk cwiya n tmuɣli i usafar-aya yesɛan lqima d tameqqrant, ad ceǧǧɛen ifellaḥen, ama d ayen yeɛnan tuygiwin yezgaren. Nekkni tamurt-nneɣ d tamurt n udrar, tuḥwaǧ axeddim akken i tt-xeddmen leǧdud-nneɣ. Wa wen-d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣaḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Ma yella tsurfeḍ-iyi-d d awal kan asefru ɣef Meɛtub Lwennas, ad t-yeɛfu yerḥem, parce que akken i d-neqqar anda tellim, teḥya teqbaylit. Xaṭer Leqbayel s umata d wid i iḥemmlen Meɛtub. Qqareɣ-as yeɣli-d ṭṭlam ɣef tudrin, yessaɣ timdinin, igenni terkeb-it tawla. Idurar gar-asen ttemsteqsin ɣef mmi-tsen yeɣlin, ansa akka s-d-tekka tita. Yekfa laman di tɣaltin, ttrunt tlawin, tebḍa tettwaɛfes tirrugza. A Lwennas, ṣṣut-ik aḥnin, win akken i ɣ-d-ismektin ɣef lawan Masinisa. Nɣa-k, nerra-yak timedlin, win i k-iḥuzan d abhim, ur yefhim, ur yettxemmim, ur yeẓri anda yella. Ttaṛ-ik ad t-nawi d aɛwin, i lǧil d-iteddun ad d-yeqqim, i teqbaylit ad s-nerr aẓeṭṭa. Ruḥ a Lwennas, Rebbi ad ak-yeɛfu, deg ubrid-ik ara neddu, isem-ik deg umezruy yura. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Simia bijoux traditionnels algérois. Je fais des pierres et des perles avec de l'argent et du plaqué or plutôt local. C'est ma première participation au festival de la figue de Bni Maouche. Je viens d'Alger, العاصمة. Je présente du moderne, du traditionnel et des pierres de notre belle Algérie. والله غير, c'est un bel événement. C'est ma première participation où il y a du beau monde qui est là, une belle ambiance. Pour nous, c'est découvrir notre belle Algérie. On n'a pas l'occasion de venir voir les villages ولا les montagnes de l'Algérie. On est là pour apprécier, faire du tourisme et du commerce. Azul, azul fell-awen, syagi, si At Mɛuc, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Ad iniɣ gedha, gedha i wid i d-iheggan tazrigt-agi, u tanemmirt-nsen ɣef tinnubga. Di tfaska-agi yella yakk wayen yettnadi wemdan, yella ula d lqut n wallaɣ. Lqut n wallaɣ d tamusni, tamusni di tektabin d wid i tent-yettarun. Nekk s timmad-iw wwiɣ-d ar dagi idlisen-iw, 42 n yidlisen s tmaziɣt, s trumit, s teglizit, s taɛrabt. Llan deg-sen isefra, timucuha, timseɛraq, lemtul. D yiwet n tegnit anda i mlaleɣ imeɣriyen-inu, wid i yi-ḥemmlen, d wid yettnadin ɣef wučči n wallaɣ. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Lḥaǧa daɣen i yessefraḥen d akken qwan aṭas, aṭas n yimeɣriyen i yellan da, d wid yettaken azal mliḥ i tmusni, i tektabin. Wen-iniɣ gedha, gedha. D tikkelt tis snat i d-usiɣ ɣer tfaska-agi, d tin yessefraḥen, mačči d izli. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Akka meɛnetha ad nini ifellaḥen xedmen akken i s-qqaren l'effort d ameqqran bac ukan ssawḍen-d ɣer la production ayini. Puisque akken nella nessen tazzart zik-nni, tella ur tesɛi ara la valeur, donc tella terxes mliḥ, afellaḥ ur s-yefki ara la valeur-is, ur s-yefki ara lqima-ines merra. Donc ǧǧan-tt. Mais d'après l'association des figiculteurs de Beni Maouche, tizli i xedmen, akken d nekkni, bon, nekkini lliɣ, puisque j'étais agent, ingénieur en agronomie deg la DSA n Sétif, nɛawen-iten, akken i ɛawnen akken i txan la DSA n Bgayet, puisque l'IJI ayini nesɛa 21 communes akken i ɛelmen wid i ssnen, 10 communes deg la wilaya n Sétif, 11 communes deg la wilaya n Bgayet. Donc, nekkni comme la subdivision de Beni Wertilan se représente la DSA n Sṭif, nekkni comme des cadres dinna deg la subdivision, nɛawen-iten ayen imi nezmer bac nessaweḍ newweḍ-d ar l'IJI ayini. Mi nessaweḍ ɣer l'IJI, akken i s-qqaren tazzart ay tuɣal tesɛa la valeur, tesɛa lqima-ines. Mi tesɛa lqima-ines, donc ɣlayet, nekkni neqqar-d mreḥba s laɣli ayini, laxaṭer afellaḥ iqqel-d ar tmurt-is, ixeddem rrezq-is, ixeddem tazzart-is, malgré akk les contraintes i yellan, akken d-nenna la sécheresse, ɣer leɣli i ɣlayet lxedma-ines, laxaṭer tura ayini, akken i d-neqqar, laxaṭer tamurt n Leqbayel d adrar merra, ihi lxedma-ines ya imma ad ten-xedmen s la chenille, les tracteurs à chenille, neɣ xeddmen s tyugiwin n wazgaren. Donc ɣlayet mliḥ, ternuḍ-as adekkar, bac ad nexdem adekkar ɣlay akken tanya i ufellaḥ. Madam iwet iznuza, isproduizi-d annect-ayini, ṣafi, ad s-nini i ufellaḥ yeɛṭik ṣṣaḥa mliḥ mliḥ. Wellah ar d akken i d-nettwali akka tameɣra-yi, ar d ayen yelhan mliḥ akk ya. Yal yiwen d acu i ixeddem, yal yiwen d acu i d isufar i yesɛa ixeddem-iten. Wa d tazart, wa d seksu, wa d ifelfel, wa d zzit, wa, yeɛni nefreḥ mliḥ mliḥ talmut tameɣra-yi treyusi. Wa nettmenni ncallah s yar zdat ad ternu ad treyusi plus n wannect-ayini. Tazart-ayi d ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, il faut ad nḥader fell-as. Daɣen nesɛa un premier choix mondial. Ncallah nettmenni s yar zdat akka-yi ad ternu ad teffeɣ am akter. Ur nesɛi ara la quantité s xilla, mais la qualité d ayen lɛali i nesɛa day ɣur-neɣ. Lmuhim kullec nekkni t-ixeddmen. Kullec d agla n tmurt-nneɣ, ǧǧan-aɣ-t-id lejdud-nneɣ, aql-aɣ nekkni nettkemmil-it, ncallah ad ikemmel akka s yar zdat, wa ad iruḥ bɛid daɣen ncallah. Taberkant-ayi d ay deg Bni Mɛuc i tt-id-newwi, i tt-id-nejmeɛ, nekkni i tt-id-ileqṭen, i tt-id-ileggen, i tt-id-ileqṭen. Acu ara tiniḍ i widak i d-ixedmen timeɣra-agi? S leḥyat-nsen, ad iketter Rebbi lxir-nsen. Nefreḥ yes-sen mliḥ, mliḥ, mačči acemma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ikter Rebbi lxir-nwen s leḥyat-nwen. Nekkini d aḥeddad n At Yanni, wwiɣ-d lfeṭṭa n At Yanni, taddart n At Larebɛa. Nruḥ-d nerza-d ar tmeɣra-agi, tameɣra n tazart, neɣ iḥbuben, amek i s-qqaren iniɣman, kul yiwen amek i s-iqqar isem-is i yiḥbuben-agi, neɣ tazart. Acu awen-d-iniɣ, yeɛǧeb-aɣ lḥal. Nekkini c'est la première fois ad d-aseɣ ar dagi. Awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛǧeb-iyi lḥal. Nessaram ad tkemmel akkagi, alma d ass n letniyen ad tsellek di lehna. Keččini i ixeddmen lfeṭṭa-agi, neɣ tewwiḍ-tt-id ar imawlan? Lfeṭṭa-agi nekk i tt-ixeddmen, deg wasmi tteffɣeɣ aɣerbaz, d ayen ur sɛiɣ ara acu xedmeɣ, tebɛeɣ lmiti-agi. Aql-i xeddmeɣ tura deg-s, lḥemdullah. Lɣaci, amek i twalaḍ tirza lɣaci ɣer dagi? Tirza lɣaci, Allah ibarek, aṭas i d-iruḥen, aṭas i d-irzan ar tmeɣra-agi n tazart. Atan tura aṭas les artisans i d-iruḥen, wa d afexxar, wa d la robe kabyle, kul yiwen d acu i d-yewwi. Ça va, yella lɣaci, lḥemdullah. D ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tanemmirt-inek. Tanemmirt ula kenwi mi d-terzam ɣur-neɣ ṣṣḥab RTV, tsellmeɣ ɣef tlelli ixeddmen i BRTV. Merci beaucoup. Tanemmirt. Ma xeddmeɣ deg uxxam, c'est la commande. Mbeɛd tura, ɛla kulli ḥal, les moyens cwiya, nesɛa les moyens. Xeddmeɣ s dduzan akkit, lemwas, a sidi, mbeɛd ma d asɣar, ttabaɛeɣ d asɣar, d asɣar-nneɣ ɛla kulli ḥal, mi d asɣar lɛali. Asɣar uzemmur, asɣar wis-ilan, asɣar winat, yeǧhed, abelluṭ, merra, ḥetta ma d tsut akka, d asɣar lɛali, lǧuz. Cwiya xeddmeɣ, xeddmeɣ akkit, llant, wayen tura, d ayen i d-iqqimen s la commande, ttasen-d Genza-ten-id Yeɛla, ttasen-d Ɣzer Ameqqran. Xeddmeɣ-asen, ayen i d-ikumandi, ad s-t-id-xedmeɣ. Lɛeslama-nwen, yid-wen Ɛumar Bekkuc, le secrétaire général de l'association des figuiculteurs de la commune de Bni Mɛuc. D tadukla-nneɣ i d-iheyyan tameɣra-yi 29, i d-iṭṭaran deg wass n lexmis deg le 12, alma d ass n letnayen le 16 octobre, yeɛni ilmend n xemsa wussan. Akken i teṭṭalayem, yeɛni tella la participation, yeɛni d tameqqrant. Nesɛa plus de 140 exposants i ɣ-d-yusan ɣer dayini. Usant-d 13 lwilayat, kul lwilaya d acu i d-tewwi. Nekkni, les exposants i d-yusan deg la région n Bni Mɛuc, tɣiwanin akk i ɣ-d-iḍewwren, newwi-d s ṭṭaqa d tazart, yeɛni s le taux n 80% d tazart. Nsedda-d les produits terroir nniḍen akkit, am tamemt, am le safran, l'huile d'olive, yeɛni ayen yesɛan akkit ifellaḥen, illa dayini. Aseggas-ayi deg wahil-nneɣ n trasi d ameqqran, nefka-yas un aspect commercial, un aspect touristique i tmeɣra-yini, ṭṭrant-d xilla leḥwayeǧ, yeɛni, i d-nexdem deg lprogram-nneɣ. Donc, d ayen yessefraḥen akkit lɛibad, usan-d les visiteurs un peu partout au niveau national, yeɛni, seg ccerq, deg lɣerb, ḥetta deg ṣṣeḥra, usan-d, c'est des agences touristiques i d-yusan ɣer da s waṭas, wwin-d les visiteurs, iɛjeb-asen akk lḥal. Nettmenni tameɣra-yi ad tdum, mazal malgré llan lixṣaṣ, yeɛni, nufa-d iɛewwiqen. Ad d-iniɣ, yeɛni, deg lprogram i nesɛa, nexdem une série de communications i d-ifkan, c'est des professeurs, c'est des docteurs universitaires, hedren-d, yeɛni, f ccejra n tɛemriwt, neɣ ccejra akkit le figuier en général, ama d les maladies, ama d le séchage moderne, aṭas les communications i yellan wara d-yilin i wakka d asawen. Amek i yella uheggi n tfaska-agi? Aheggi n tfaska-ayi, nheyya-t aṭas aya, yeɛni, s nkumaṣi aheyyi, nesseheyyi weḥda weḥda, malgré nufa-d kra iɛewwiqen, aɛewwiq amezwaru d amkan-ayini, yeɛni ur yewwi ara aṭas, aṭas n lɛibad i yebɣan ad ipartisipin, ur nessaweḍ ara, ur ssawḍen ara i wakken ad partisipin, parce que ulac amtiq, ad ɣ-samḥen, ad sen-nger, yeɛni, ad sen-neṭleb ssmaḥ, parce que ur ssawḍen ara ad partisipin. Ayen imi nezmer l'association ad texdem s les moyens, s lemɛawna, bien sûr, n tɣiwant n Ayt Mɛuc, ad sen-nerr afud, ad sen-nini afud ameqqran, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lemɛawna i d-ɛawnen, s kra winna i d-iɛawnen dayini, nesɛa les sponsors, amacma i ɣ-d-iɛawnen, la wilaya, nexdem-as tameɣra-yi s lmendad, yeɛni, le patronage du ministère de l'Agriculture et le parrainage de monsieur le wali de la wilaya de Béjaïa. Wwiɣ-d sagi les produits-nneɣ, le jardin épicé, c'est une conserverie artisanale, wwiɣ-d les conserves naturelles sans additifs, c'est la transformation de tous les fruits et légumes. Nusa-d ad nparticipi i tafeksa-yini, newwi-d la confiture, la figue fraîche, daɣen la figue, tazart. Nɛell-itt d la confiture. Nɛell daɣen la confiserie n tazart, nxelṭ-itt s chocolat, s les fruits secs. Bac ad nparticipi la 20e édition ayakini, la fête, festival la figue sèche. Axxam i txeddmeḍ annect-agi, neɣ tesɛiḍ la tenue? Deg uxxam, ih, deg uxxam i nexdem. Ssarameɣ ɣur-s ad nruḥ. Nekkini ruḥeɣ-d, sɛiɣ taqendurt, sɛiɣ amendil, agus, sɛiɣ plakiyu, sɛiɣ amendil atah, sɛiɣ atah tiqbatin, sɛiɣ, wwiɣ-d win ciṭuḥ n tazart, wwiɣ-d seksu, wwiɣ-d lfuḍa, taqendurt. Akka, newwi-d akk cwiṭ cwiṭ, taḥcict. Akka, nekk i yettxiḍin, d nekk i ixeddmen agus, nekk i ixeddmen amendil. Telha. Telha, la, acḥal i ssarameɣ akka ḥaṣun ad ruḥeɣ. Xedmeɣ-tt yagi, xedmeɣ-tt waḥed rebɛa iberdan ayagi, neɣ ma xemsa i tt-xedmeɣ. Xedmeɣ-tt indi kan i uyac-itt. Neɣ s indi kan. Xaṭi, ihan, ihan, ala kecmen-d lɣaci, Allah ibarek. Kecmen-d lɣaci. Allah ibarek. Teɛǧeb-d akk i lɣaci, smuzgudeɣ d acu i heddren. Teɛǧeb-asen di lḥal. Kul la ruḥen-d tmurt lebɛid. Berbère TV, merḥba yes-wen. Ça fait plaisir imi d-tusim ɣer dagi, tɣiwant n Ayt Mɛuc, lmeɛrad n tazart. Kul aseggas, yeɛni, nxeddem akka tameɣra i yellan, yeɛni, tgerrez. Ça fait plaisir. Ncallah, mkul aseggas ad nettkemmil akka timeɣriwin-agi. Neckeṛ mliḥ, mliḥ ifellaḥen n tɣiwant n Ayt Mɛuc, yeɛni, i ixeddmen tafellaḥt, yeɛni, valable. Nessaram, ncallah, mkul aseggas ad tkemmel akkagi tmeɣra-agi. Ad s-nini inebgiwen, ɛeslama, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-wen. Mkul aseggas, ncallah, ad tili kter wannect-a. Azul fell-awen, d lɛeslama-nwen, lɛeslama s Berbère TV, d lɛeslama d sin inebgawen i ɣ-d-yerzan merra ar tɣiwant n Ayt Mɛuc. Ad s-nini d lɛeslama-nwen s waṭas, d ncallah kan iɛjeb-awen akk lḥal mliḥ, daɣen ad ken-nini kunwi Berbère TV, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i ɣ-d-ittmektayen yal taswiɛt. Azul, azul, merḥba yes-wen s la Berbère TV, merḥba s wigi d-yusan akka akkit. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekkin usiɣ-d deg tamaḍt n At Ɛebbas, deg Iɣil Ɛli. Ad nẓer la foire-agi n At Mɛuc, aseggas-agi cukkeɣ tenǧeḥ mliḥ mliḥ. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, وبارك الله فيهم, ifellaḥen yellan akk dagi deg temnaḍt-agi. Très bien, c'est un plaisir. On cherche toujours le bio. Atan nufa le bio dagini. Atan nuɣ, ama d lemlaḥ n Ferɛun, naturel, ama d iniɣman, ama d zzuyut-agini. Atan nufa. Ana, wallah, c'est un plaisir pour la Kabylie. Bah, on remercie les gens qui ont organisé akk annect-agini. Chaque année, ncallah, ad t-id-nettaf. Chaque année, je suis fidèle. Chaque année, ttruḥuɣ, ttawiɣ iniɣman, ttawiɣ lemleḥ bio, ttawiɣ les huiles, ttawiɣ tiɛeṭṭarin, ttawiɣ. Ça fait plaisir. Merci beaucoup pour les organisateurs de Bni Maouche. Et merci, monsieur. Merci pour Berbère TV. À la prochaine, ncallah. Nusa-d ar dagi nparticipi la 20e édition tameɣra n tazart. Kul aseggas nettmuqul akka yettili lɣaci s waṭas, ttruḥun daɣen de partout, mazal mačči kan deg la région n Bgayet, donc ttruḥun même si Alger akked Sṭif. Donc imɣan-nneɣ neɣ les plantes-nneɣ, c'est des plantes, mi s-neqqar les cactus akked les plantes grasses, c'est des plantes i izemren i lqella n waman, akk lḥamu, akked les températures timeqqranin. C'est des plantes qui viennent de la majorité l'Amérique, nesɛa daɣen les aloe vera i d-yettasen si l'Afrique. Donc c'est des plantes i yettɛicint déjà dans des milieux arides. Nekk usiɣ di Lezzayer, si Alger. Nekk d'origine dayi, ɛla kulli ḥal, d mmi-s n tmurt dayini. Nettas-d chaque événement, anda yella l'événement akka mayini, nettas-d. Amek i twalaḍ tameɣra-agi n tazart? Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, cette année-là, vraiment, c'est magnifique. La vérité, voilà. D ayen yelhan bezzaf, bezzaf akk. Lḥemdullah. Wallah, nuɣ-d ciṭuḥ tazart, nuɣ-d ciṭuḥ umṭur, nuɣ-d, mazal ad neqqel azekka, ad neqqel seld azekka. Xaṭi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṭṭalay-k en famille d-tusiḍ? Bien sûr, c'est moi, voilà. Voilà, di yelli-s ɛemmi, en même temps, Wayi d gma, en même temps d tameṭṭut n gma. Tayi tamɣart-nni i yella tinna d uletma, tayi d yelli. Voilà. Ayen yelhan. Ncallah azekka ad nernu watmaten ad d-asen. Voilà. Merḥba yes-wen ar daya. Lɛeslama-nwen. Lɛeslama-nwen. Kulci igerrez. Ɛṭihen ṣṣeḥḥa, ncallah kulci ad iwenneɛ, ncallah. Kulci bien. Kra i tuɣeḍ ass-agi, neɣ mazal? Uɣeɣ ciṭuḥ uzemmur. Aya. A tazart ur uɣeɣ ara, ɣlayet. Ɣlayet mliḥ i ssuq. Ɣlayet mliḥ. Ɣlayet. Lɛeslama-nwen, ansuf yes-wen BRTV ɣer taddart-nneɣ. Taddart n Witrunen, Bni Mɛuc, tafaska 29 n tazart. Aql-iken akken teṭṭalayem lɣaci illa, Allah ibarek. Twenneɛ lḥala tgerrez. D tameɣra ur nenwi ara yeɛni ad yili wakka annect-a d lɣaci. Usan-d un peu partout. Nesreḥḥib yes-sen akk kra win i d-yusan ɣer daya. Ama d inebgi, ama d win ara d-izenzen, lɛeslama-nsen akken ma llan, u mebla ma nettu-ken kenwi, l'équipe n BRTV. A wen-igerrez Rebbi, ncallah tilufa, ncallah ad tilim toujours d tafat i Leqbayel. Xaṭer grâce à kenwi, s wacu i tettnewwir tmurt. Tanemmirt-inek. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Wwiɣ-d aɣrum, lemḥajeb, ifelfel, lecfenǧ. Newwi-d lḥaǧa taqurant akkit n traditionnel. Abazin, seksu, afettet. Aɣrum-agi tesgwaḍ akka yettwacčay dagi, yak? Yettwacčay da, yettewwa-d da, yettwacčay da. Ileḥḥu akka? Yetteddu, ileḥḥu. Da yefṭaren akk ɣur-i. Acu i txeddmeḍ akk? Aɣrum kan, neɣ? Xeddmeɣ aɣrum d ifelfel, aɣrum n yirden, timẓin, ssmid. Xeddmeɣ lecfenǧ tameddit, lmaḥla-yi n lqahwa d uyefki d lecfenǧ, illa latay. I tmeɣra-agi, amek i tt-twalaḍ, tameɣra-agi n tazart? Lɛali-tt, Allah ibarek. Iwefeq-itt Rebbi, Allah ibarek. Wennas Ɛebdelḥaq, d afellaḥ, vice-président d'APC chargé de l'agriculture, de transformateur. Je suis parmi les membres fondateurs n tmeɣra-aya. Akken ṭṭal akka tameɣra tgerrez? Tgerrez mliḥ, wa c'est un fruit n leqdic, wayen iɛeddan akk, tamezwarut nexdem-itt deg 96. 29, atan lḥemdulillah, tella lɣella, llan les visiteurs, ad d-nini lɛeslama merra s wid i d-iruzan ɣer da, ɣer tɣiwant n Ayt Mɛuc. Efk-aɣ-d awal-ik, amek i yella uheggi n tfaska-agi? Aheyyi, illa tadukli wid ixeddmen tazart n tɣiwant n Ayt Mɛuc, lwaḥi d tɣiwant, nexdem afus deg ufus, lḥemdulillah, atan teffeɣ ar tafat. Tesɛa 5 jours deg le CSP n Crif Ḥamya Bni Mɛuc. Ass i d-yusan tɣiwanin nnayeḍ, akken ṭṭal akka même les wilayas? La moyenne 14 les wilayas i icurken dayi. Asafar n tazart ad yili à la moyenne 70 à 80%. Llan akk isufar nniḍen, les produits de terroir, ama d zzit, ama d tament. Ɣas akken le climat aseggas-a cwiya kan, mais lḥemdulillah, illa wazal n tmeɣra. Tanemmirt tameqqrant, ad s-nini taɣiwant atta did-wen, nessaram ad s-nwenneɛ ama d amkan, ama xir wakka, i leɛwam i d-iteddun, ncallah. Aṭas i k-iqqaren ulac lewseɛ, amkan. Tura d winna aql-aɣ en réflexion f ccɣel-ayi wakka d asawen. Ixuṣ même, nxuṣ un auberge, neṭleb-it yerna u mazal ad t-neṭleb i les autorités deg tama ufella. Ixuṣ-aɣ un auberge, ma d listeɛ akka d asawen, ncallah, nesɛa ssuq, ad t-naminaji deg ssuq, le marché hebdomadaire. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, ɛṭiken ṣṣeḥḥa, merḥba yes-wen.